Hola, estamos en el estudio de los navegantes. Aquí estoy con mi amigo Charlie. Hola, ¿cómo están? Estoy aquí en el estudio de los navegantes. Estoy con mi hermano Aran. ¿Cómo están? ¿Cómo están, querida gente? Está bien, conéctense a la página de Vidal, a la página de Navegantes, a la página de mi persona Ada Mendoza. No estoy subiendo nada todavía, pero voy a subir buenas cosas muy pronto. Está prometido. Listo, lo que hicimos hoy es que es un Virtual Soundcheck. Ahí está la laptop de Alan. Esta es una toma que se hizo en Peña Show El Dorado. Está ahí para que vean los parlantes, una belleza de parlantes, suenan hermoso. Y estamos con la X32, la versión compact. Está en pequeña tablet. Y pues vamos a poner un poquito, ¿no?, de la música. Ojalá en esta parte no esté habiendo nada malo. Y ya hicimos toda la mezcla. Estamos primero con la percusión. No sé qué temes. Hay que escuchar los melódicos. Pues ya, entonces estamos en la percusión. Todo esta es la percusión hasta aquí. Y nos vamos con lo que es las cuerdas, ¿no? Guitarra y bajo. Tenemos los teclas. Las voces. Románticos, tú llegaste a esta canción. Pues sí. Tenemos acá los bronces. Tenemos dos trompetas, dos trombones, un saxo. Y nuestro botón de fader. Estamos usando unos efectos que ya lo coordinamos. Estamos usando todo literalmente. Y ese es el resultado. Eso se escucha bien, está mejorando. Un like para los vientos. Para los vientos. Esa es. Guitarra, caramba. Yeah.